Cíam gansaí das lena Caoimhe cinach. Ceaníam 3-4 gansaí peile leid gach bhfuil bliain. Níl an líon sin líonse peile feici riúgam. Tuaisteach an bhán. Níl is le seo Jackar? Yeah. Féidir an cin seo. An cin sin. Mid bhil an per. Yeah? Well, is féidir leat ceann na dhéanamh dé tain. Tá sé cóéasca. Tá sé Jackar agus tá sé chuir Jackar. Is mar lom éadaigh. Tá bhí mar. We're an wagus as an dearcadh seo.